Prothome cúrur mazé añárar bái Yaser Ahmed báiyore ekkán guruttofurno ekkán sual goríbolla sual goittó sair, ennan óilde añárar somajor mazé uggwá fuare ahlakor uore Islami taalim torbiyot mozin banonnan hoddúr zoruri? Añárar somajor mazé uggwá gura fuare, uggwá fuare Islami ahlak mozin taalim torbiyot donnan hoddúr guruttofurno buzón one? E somporke añárare hozan buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين واضربوهم عليها لعشر. Allah subhanahu wa taalar beca beci cukuriya, zibe añárare endilla aham mozur uore hotá hoibolla toufik diye. Rosul Pak sallallahu alaihi wasallamor beca beci durud foóñsanor baade Ar Rashad Academyr beca beci cukuriya adai gorir, endilla uggwá kimoti mozur uore tazkara gorí diyanolla. Toi aijjar mojlisor mazé házir asé de somosto gorba ókkolore añár torfóttu mubarakbad. Yar baade aijja Ar Rashad Academyr zedún viewers ókkol asé, zedún sóiyi ókkol asé, beggúnore mubarakbad diya zar. Ze sual lan añárar bái Shihabuddin sábe goijjé, yián óilde uggwá gura fuare mar feçottú ói baade, dhoóñr ói baade, fua íbare Islamor basic cíkaiyóre, taalim torbiyot diyóre, adob akhlak cíkaiyóre dhoóñr gorónnan hoddúr zoruri. Yián kúb beca beci ekkán zoruri endilla ekkán zinis yián. Kiyólla, uggwá fua, fua íba aijja gura óileyo, íba hono hámicálla gura tái no zaibói. Íba dhoóñr óiyore aibó. Toi gura táite zodi íbare añára banai di faijjí de óile, íbar kolbot, íbar zehénot zodi bála thinking, Allar Rosulor foriso, jonnot jahannamor hotá, Allar dhor, iín zodi añára golai di faijjí de óile gura táite óite, dhoóñr ói baade íba somazor sompotti bonibó, society-lla bála ham goríya bonibó, somazor fosad, toi endilla din ze somosto ham ókkol asé, ínottú dure tákibo. Etolla gura fuaindóre taalim torbiyot yián beca beci zoruri. Ekkán zinis óilde gura fuain mar feçottú íba hono dóronor elóm tolóm sára háli zehén ola duniyar mazé aiyé. Duniyar mazé tó háli aiyé, íbare foóila cúrur mazé añára ze zinissan gorá diyum, zehénor mazé, yián gari zagói, gañthi zagói, hono ki yián añára no faribó. Íbar dilor mazé zodi añára Allar dhor, Allar foriso, jonnot jahannamor hotá, bála ham goille suwab, bura ham goille azab, zinis iín zodi gura táite demakor mazé golai di faridde óile, íbar zehénot gañthi di faridde óile, dhoóñr óiyore íbar dara hono ekkán fosad ar no óibo. Yar baade íbattú zettót mazé dinor hotá zehénor mazé goilla tákibo, bar hono hosora fikra, hosora thought, zine Islamore challenge gore, zine Islamore bodolito sa, endilla hono hosora thought aiyé de óile inore ruki. Etolla uggwá fuare bála gorí taalim torbiyot diyóre dhoóñr gorónnan beci zoruri, zate somazor íba sompotti bone. Hotá óilde, hone dibo, mane hone goribo yián, uggwá fuare zinis iín hone cíkaibo de. Zinis iín cíkonor ken morkos óilde gór, family, maa baf. Maa bafottú nizor fuare zinis iín cíka foribo. Kiyólla? Yián íbar zimmadari, ekkán wajib yián íbar uore. Allah subhanahu wa taala Kuran Majidor mazé formar, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Ó mumin ókkol, zara iman ainno, tuáñra nizore ar nizor ahal, family re tuáñra jahannamor onottú baso. Family, fuain hoddin family bútore, ítarare onottú basa foribo. Ítarare dinor hotá cíka foribo. Ín zimmadari har? Maa bafor. Maa bafottú ín cíka foribo. Ar hádis córif ot saidde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis córif ot asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." Tuáñra tuáñrar fuaindóre nomazor hókum goró, zodi ítara 7 bosór zodi óile. "واضربوهم عليها لعشر." Ítara zodi nomaz no foredde óile tuáñra ítarare maro, maro mane mari félaibo de no, dóñr dóñr di. Zeddúr mara jaiz asé córiyotor mazé, añárar ere ze mara, e marar hotá hoiddé no. Maro, nomaz no foredde óile. Tóile 7 bosór óile Rosul sallallahu alaihi wasallame hókum goríbolla hoiyé. Yar age óite jinis ín dahái dahái fuare ki gora foribó? Giya, ki hoó de, talim ín diya foribó. Uggwá fuaye zeddúr, etolla añára ma bafottú model bana foribó. Model, mani bafottú de mattú dekí gorí fua íba ki bonibo de, jinis ín practice goríbo de. Ekkán jinis añára dekí de, góror mazé dekí de táibiya. Gura fua uggwáye maye nomaz forer, dhákettú aiyér fuaye nomaz forer. Dekké de Allah, gura fuainde dekí dekí zeddúr cíke, tará bola zuri cíke, zeddúr cíkai no fare. Etolla dhákettú dekí prai somoi dehá za endilla. Maye nomaz forer, dhákettú ai fuaye nomaz forer. Nomaz foitto hoiyé de no, maye zeén goré héen goré dua. Etolla nizettú arottú model bono sa. Góror mazé uggwá fuare Allar dor boi, Allah uggwá, Allah uggwá asé, Allaye dekér, hosara ham goillé, dóro, maincóre gail der, mana gora foribó fuare. Ó fut, Allah maribó, Allah dóribo, añáráre gura táite endilla hoitó. Allaye maribó. Gail dile Allaye maribó. Endilla rasta gáñçe zodi pecab fahana goródde óile, ín goille Allah maribó. Dhoóñrore zodi beyadobi goijjé óile Allah maribó. Endilla uggwá Allar dor gola diya, ibá góttu óiyore a foribó. Añára Kuran Majidor mazé, Sura Lukmanor mazé, fuaindóre talim torbiyot donor cúndor ekkán nezam eçe boyan goijjé. Hozorot Lukman alaihissalatu wassalam, ibá uggwá Allar nobi no, nobi no, jomhur ulamaye keram ókkolor rai mozin, ibá uggwá saleh bonda, bála manúic. Toi ibá nizor fuare talim torbiyot dede Kuranor mazé Allah subhanahu wa taala systematically uggwá boyan gorí aiccé. Ére fore cúru ziyánor talim Lukman alaihissalatu wassalame nizor fuare diyé yían óilde akida, mani nizor zehénore, nizor ebadotore círikottú basai rakón. Fuaindóre yó zinis cúruttu táikte zehénor mazé ekka ki diya foribó. Lukman alaihissalatu wassalame hoódde, "يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم." Ó fut, círik no goris, círik yían dhoóñr ekkán kosúri, dhoóñr bodda guná yían, zulum ekkán dhoóñr. Fura cúrut kiyór hotá hoiyé? Dórmo, Allar ebadotor hotá hoiyé. Yar fore abar nizottú zaiyóre aró beci cúndor cúndor nosihot ókkol asé. Aró uggwá ayator mazé hoódde, "يا بني أقم الصلاة." Ó fut, nomás adai gor. Kiyólla uggwá manúic imandar ónor baade nomás yían ibár uore foroz ói zaibo. Te endilla talim torbiyot ín engori engori gori górottu, nizor femilittu, añárattú añárar fuaindóre endilla bana foribó. Allar dor, yáni main jinis, main jinis óilde yían. Dor zodi uggwá maincóttu Allaye dekér añáre, añáre Allaye dekér, yían zodi honikka añárar nizor zibon loiyóre fit gorí fela zodi óile, añárattú hono dóronor ham, ar ki, guná ham hátor mazé no uçíbo. Etolla añára gura fuaindóre góror mazé ín giya cíka felaiyum, maa baf ókkole. Cíka felaiyum beci zodi, zodi ín no dóriya, gura fua ókkole añára durot mela mari rakí di. Hono kissú, mani, hono ki nai, fua íbar girós nai fán, hono talim torbiyot nai, saá sita nai. Endilla zodi besoittonna zodi dhoóñr zagói dóile uggwá fua, íba dhoóñr ekkán fore cúrut maa bafor dhoóñr ekkán musibot hísabe fua íba bone. Yar baade somazor dhoóñr uggwá furali bone. Somazor mazé onora baáttu sanasur biyari zaile, fuain endilla argos argos ziín fuain asé, ziínottú talim torbiyot nai, ítara baáttu sanasur biyari zaile, sanasur biyari, sanasur gín hári loi felaibo. Honikka góror mazé laror dora fua diyé dóre, giya hóror dora fua diyé dóre, hóror dora gín hári, ki hoó de, salottú sur gorí loi zaibo goi. Somazor mazé endilla endilla hosara ókkol ze ham goré, ín e somosto fuain de, zarattu dini hono torbiyot nai. Prai endilla fuain dekí fán. Somazor mazé zara osubida ókkol endilla gorí táke, prai endilla fuain. Te maa bafor hotá no manibo. Zodi añára endilla talim torbiyot zodi uggwá Allar dor diyóre, dini cíkka zodi no rakí dóile, fua íbaye mone zetunot hoó, etunot góttu no dibo, zetunot mone hoó etunot górot aibo. Hono fua íbar, ki hoó de, kontrolot no tákibo. Iín tin ekkán hotá, kintu sobse boro ziyán musibot óibo, yían óilde añára uggwá fuar mezajor mazé zodi cóñço táite dine félai dóile, íbar zehen yían zodi añára háli raikké dóile, din elóm zodi íbar zehenor mazé añára gólai di no fari dóile, Allar forisoy, din ekkán asé, yían añáttu mana fore, yían añára gólai di no fari dóile, dhoilla bodhoilla fitnar, dhoilla bodhoilla hosara thought ókkol, endilla sinta báfa ókkol, fikra ókkol, íbare attack goríbo, attack ínottú basi no faribo. Ziyán aibo, fore háli duwa, ziyán de yían goli zaibo goi. Etolla añára fuaindóre añárattú zehen yían bóra diya foribo, din diyóre. Zate oinno baáñtara jinis aiyóre, zehen inore ki gorí no fare, zaga dohól gorí no fare. So, ya añára dekír, añára dekír, añárar báiyain din loiyóre connected no tákonor harone, din loiyóre báfa sinta no tákonor harone, adá buzonor harone, dhoilla bodhoilla thought ókkol, ziíne Islamore challenge gore, ziíne dinore bodolito saá, Allaye hoi, mane Kuran hádis ma hoiyé de endilla no, endilla ya, endilla hoiyé de, endilla fikra ókkolore ítara ehón bútore raké. Ar bái, kiyólla ítara agottú uán no bolo de yián olla. Atheism. Allah no manibo. Íte giya ki hoó de, íte to tuáñr iín nai, dhormo nai, mon zakka hotá hoi faribo. No dhoraibo de honikkáre. Íte tukkun juab diya foribo de ekkán, nizottú ehsas yián nai de yián olla, zemon ehón hotá hoite no báfe, zendilla niki onora social media mazé dekóra, hondilla ulda fulda alfaz ókkol zani fúni baade, endilla mane hotá hoó dhor nai de yián olla. Yar fore zaiyóre, endilla ziín aró hosara thought ókkol asé, secularism asé, socialism asé. Iín beggún góle de hoóñtte, zodi añárattú dinor full giyan no, full elóm no táke de óile, Islam ken goille bañci zagói de, Islamor dairattú, hududottú, gírattú manúic hondilla goille neli zagói de, yián, iín no zanor harone. Toi etolla añárar báiyain, onora dekóra, thiañ foicár bodolat, cúdu thiañr bodolat, yá baade endilla fáñdot foriyóre, añárar beci beci báiyain ókkol Kiristan ói giyói. Beci afsusor hotá yián. Ze koume cúdu iman nanore hefazot goríbolla bóli zaga ba zaga hijrot gorér, e koumottú aijja onora hodún Kiristan ói giyói dekór. Beci afsusor hotá yián. Yá baade ar hodún báiyain Kiristanor fáñdot no, nize baade endilla giya, foccím mamalikor ideology foriyóre nizor dinore besi féler. Kissú manúic Allah no mane, endilla dóri zar kiyólla, ibár age uán no golo de, dinore ar age cúndor gola di no fari. Yián olla. Toi, dóro ekzone hoó de ki, maincé ki hoó, "My body, my choice." Añár body, añár choice, hoó de. Mane ga añár, añáttu mone zendilla, hondilla soliyo. Yián hondilla ekkán atáiya hotá, yián beci dhoóñr ekkán hótara hotá yián. Añár body, añár choice hoó de yián Kuran hádisor full against ekkán hotá. Tuáñr body thík asé. Tuáñttu Allar hókum asé, tuñí musolmanor fua, Allaye tuáñre hodún, Allar Rosule tuáñre hodún rasta dahái diyé, ín mozin tuáñttu táka foribó. Tuñí tuáñttu mone hoiyé hoor kúliyóre mone zeén hon goríba, yián córiyote giyan no goré. Córiyot, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Yián, hádis ibár tofsil onora bout din bout dilla fúinno dóit fare. Duniya kafer ókkololla jonnot, musolmanolla jahannam. Ki hoó de, sijin, ziyólhana. Yiánore ói sijin no, ere zengori manúic bañdiyére de sijin no, Islamor, ere zibá musolmanolla yián. Ibá óilde añárattu hudud asé, sima asé, añárattu Allah taala rasta dahái diyé de gíra asé, yar gíra bana de no fari, e ziyólhana yián. Ó ziyólhana no, mane, ó bañdiyé dibo, lorasora gorí no faribo. Islame Hozorot Umoror zomanar maze gura adá duniyare hélafot goijjé. Islamor border tole aiccé. Ín ziyólor manúic niki, tará ziyólor baáre. Ín óilde bañdá ziyól no. Ziyól mane óilde añárar dinor ziyól yián, gíra, hudud, yiánor tajawuz gorí no faijjum de añára. Mone hoór añáttu añí hoor kúli gorí nat diyum, baáre neliyum, añár suwai yián, yián córiyote ki no goré, tuñí zodi yián gaña guña gorí, gañra gorí goijjó de óile, dinor hélaf gorí, tuáñttu iman nan neli zaibo goi, tuáñttu no hoó. Toi añí ar ek din dekí de ar uggwá báiye giya ki hoó de, ekzone lekér de hoó de gura fuaindóre moktobot de hoçé yián hoó de, ar uggwá bái dhoóñr hoó de yián, fuaindóre beci zulum. Toi ehón dilla ekkán hotá hoór. Gura fuaindóre moktobot de hoçé yián bóle zulum, ítar mane kiyólla, ítar ideology bodoli zaibo bóle, mane manúic hóraf ói zaibo moktobot de hoçé. Te endilla endilla hotá iín añárar bái ende ehón hoór. Añárattú endilla manúic ókkol foida ór, Allah taala maf gorouk, beggúnore buzíbolla toufik douk. Te e somosto zinis iín cíkaibo de hoçé, uggwá fuare din nan buz dibo de hoçé. Family t uwa foitto. Kintu family zinis iín no goré ehón. Añára hon goré ma zinis iín gorír, no family. Iín ódde hoçé moktobot, madrasat, eskulot uwa foribo. Zaga iínot uwa foribo hámaka. Te tuktak fadde, moktobot fadde. Etolla ehón eskulot, madrasat, moktobot far. Eskulor maze zettót maze añára dhoóñr uggwá far asé, eçé yó fa foribo. Alhamdulillah, bout eskulor maze ehón soler. Te aró beci am gorí yián on sa, toi añí añár hotáre eddúror mazé fúra félai, lamba no goijjum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, beca beci cúkuriya añárar guest Yasir Rashid Ahmod sáhebe beci guruttofurno, beci kimoti hotá tuli dóijje. Te cúdu Islami Cikka Moktob sadde dúle zotesto no, zehetu añárar odikancó uggwá part, uggwá part zehetu eskulor mazé asé, eskulor mazé yó Islami cikkar beci ahámmiyot diya foribó, lagibo. Añárar báire beca beci cúkuriya. Ehón añí añárar mastor Zakaria sábor hañsé zaiyum. Mastor sábore añí hoitó saidde ehón eskulor mazé Islami educationor ki halot soler? Onor e somporke onor motamot ki? Islami educationor ki halot ehón eskulot? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ehón añárar gura koumor hál obosta hoilé, añí ekka goríyore fissá zaiyum. Dóron, añí nizor tojurubare dase, goto 12-13 bosór óite loiyóre ki goríyore onorar hañsé añí aníyum. Yián hoilé, añára decór mazé accílam de yá, añárattún eskul accíl. Añárattú eskul accíl de endilla fottí ek fara fara Mulareng eskul accíl. Tarfore zaiyóre añárar fuain beci bák eçe Mularengor eskulot zaito. Baade zaiyóre middle eskul ókkol dase Hók Fara mili táito. Baade high school ókkol tone tone tákito deri añára gura Arkanor mazé. Toi eçe Islamik cíka cíkir yián dase añárattú nezam accíl. Madrasa sára ar moktob accíl de am fam manúicolla buli. Eçe zará eskul fore, itarálla yó dase moktob óilde asól ekkán foundational, añárar dase platform, ziyánor mazé añára beggúnottú zaiyóre entón Islam cíka foittó. Ebar e mazé zaiyóre añárattún dase Islamik cíka cíki ziyán asé, yiánor mazé añárar thaim diya, añárar nezam hín dase hondilla accíl hoilé, zará Mularengor mazé fuain zaito, ítara biyane moktobottún sóore cúti loiyóre, hána fina hái nal tal óiyore eskulot zaito goi. Eskulor mazé dui thaim za foitto de tolla, ei Mularengot fore de fuain dase ek thaim moktobor mazé fonná fori foitto. Abar moktobot gele, moktobor mazé dase beci fuain dóre, beci sebok loiyóre, añárar ustad ókkolottún fonná fora foitto. Toi moktobor mazé ete bari sinta gorí sailé añárar fuain dase 5 bosór foijjonto za. Zará eskulot zai na, ek thaim, ek thaim gorí gorí. Abar eskulot no zade kissú fuain tákito, añárar moktob de duijje táito. Eçe hom gorí gorí fuain dase ei moktobot zaito. Ítara dui thaim fori faitto. Ar mottú zaiyóre zeéñtte dase fuain middle eskulot zagói, yá dase moktobot ar zai no fare, endilla ói zagói. Beci bák moktobot no za. Kiyá, ei beci fuainttú dase oinno farat zaiyóre, dure háñti zaiyóre dase añárattún access in lo foitto, eskulot za foitto. Yíanolla buli ore moktobot zai no faitto. Te beci hom umoror mazé, 8-10 bosór umoror mazé dase uggwá fuaye añárattún moktobot za bondo ói zaito, Islamik cíka cíki bondo ói zaito. Ebar aiyí añára Bangladecor mazé añára refugee ói giyói, añára beggún eçe aiyí giyói. Eçe saidde, uçe governmentor mana school accíl. Eçe dase mana school ar nai. Te añára nize baze dase cesta gorí ore gora forer. Añárare gom school ekkán dase nasib gorí gorí dite no, hakikot. Gom cúndor gorí ore foribólla dase añárare honikka schoolor bebosta gorí no der buli ore. Añárar mastor ókkole tará mehénnot gorí ore dase zendilla fare hendilla gorí ore dase bout school óiye, mashallah. Ehón exam board ekkán óiye, añárar under e dase 60kán 70kán school soler. Tóile exam board ot fúañti no aiyóre soler diye dase bout asé hor, ki hoó de, 40kán 30kán school táibo. Toi eçe school inor mazé dase, foila cúrur kessú hotá hoi zaile, añára Uggwá de asé tonzim accílam, tonzimor mazé añárar beci bák de asé hás goríyore mastor ókkol accíl de eriya. Ibattún de asé iskul tiskul salailam. Añára 2018 salor cúru cúrur mazé hodún iskul salailam. Yá añára de asé foila cúrut zaga failam de, yá mazé añárar hás goríyore alem somaze de asé aimottor gór no baniyore mosjid bandi, madrasa goijjíl, ítara de asé nuwa zaga ókkol goijjíl, zaga híinor mazé de asé añára zaga loi iskul cúru goijjílam. Iskul cúru goijjílam de eçe de asé añára bout dilla de asé añárattún giya ókkol accíl, muckilat ókkol accíl. Añára Bormar kitab accíl de sóuwa. Sóuwattún de asé añára tinnúa forai faittám de hás. Burmese foraitam, English foraitam, baade mathematics foraitam. Eçe fúañti de asé añára Islamic study yó rakítam. Rakítam de eçe abar añárattú de asé beci giya resource olla giya asé, komzuri asé. Añára resourceful no accílam. Tarforó añára de asé uggwá moulovi sábore ekkán iskulor mazé zimma ditam. Ibare hámaka de asé uggwá fottí kelasor mazé kelas loibolla buli ore ibare rutin banai ditam, ebabe de asé soli accíl. Engoríyore de asé añára 10-20 gán iskul salailam de, beggúnor mazé añára bebosta goijjílam. Añárare beggúne de asé yíanor mazé bol di accíl. Toi fore zaiyóre saidde añára de asé ki resource estemal gorí faijjum, hoiyóre tahakikor mazé de asé failam de. Uggwá de asé Islamic Studies hoiyóre series giya goijjé, publish goijjé de asé, iba de asé series iba PDF loiyóre yó free fa, iba giyattú goijjé de Darussalamottún de asé publish goijjé. Te iba beci cúndor, hás goríyore Moulana Yasir sáb iba mocuwara dil, iba aró aham aham hás ókkol loi mocuwara goijjil. Te iba de asé añára ehón 2000 yar mazé ya, 24 salor April mac, sorry, 2025 salor April macor mazé añára ekkán full time school cúru goijjílam, Institute of Foundational Development hoiyóre, Boli Bazaror mazé. Toi yíanor mazé de asé añára ki gorír, ei series híba di ore de asé ehón ustad de asé, giya asé, dui tin zon asé. Ítara ei beci cúndor goríyore fuaindóre forai torai der. Toi íbar mazé mazé miyale de asé, ei, añí ere Abdul Ahad bái asé, íbattúno mocuwara sai. Yasir Rashid báittúno bout mocuwara loi, somoi somoi geda loi, aró bout kessú loi. Saidde kiyán hoilé añára de asé ei series íbare de asé keéngorí cúndor gorí añárar hazot aníyum. Añárar fuaindóre de asé asól añára ki cíka foribó de yíanoré de asé cíkai kene fariyum, endilla hoiyóre kiyal goríyore giya gorír. Ebar series íba de asé hondilla yían hoilé grade 1, 2, 3 yían hoiyóre de asé ekebare 12 dara asé. Te añárattún iskulor mazé yó grade 1 ottú 12 dara asé de añárar hage ei iskulor nezamor mazé. Ere ebar fuagó grade 12 asé de híbare de asé añára hono grade 12 or series or kitab híba di no fari. Muckil ói giyé. Te ítara grade 1 ottún 11 dara zodi fori aito, tarare di faittam de, noóile de no fari. Te ei ítara añára ki gorír hoilé, beggúnore de asé grade 1 ottú cúru goijjí, zarar class dhoóñr ítarare de asé ekkana beci taratori ore añára class giya gorí, bec fura fán gorí, ítara bec buzí, en hoiyóre. Te er fúañti de asé añára areggúa kitab di, kitab íbar nam ki nam de, Yasir Rashid bái, Touhidor kitab íba de. Fúna no aiyér añár hotá. Fisóttu ziba Kitabut Touhid. Kitabut Touhid. De, Kitabut Touhid íba asé añára giya gorí. Arekkán hotá óilde re, añárar fuaindottún de asé basic asé de giya mazé, Burmese hoddé English language duwá mazé. Toi moktobot ziín de asé, fottí uggúa fua moktobot foijjé yián hoó zaibo. Moktobottún tará zeén basic faiyé, yián loi ítara abar gom gorí lekí no faribó, zendilla niki añára beci Urdu mazé giya goittám, moktobor mazé foittám de. Toi hétolla buli ítarare English basic asé, hoiyóre asé English series íba diyóre English ot forai fare de, endilla forar de, teacher diyóre asé, Islamic teacher diyóre añára salai loi zai de. Toi añí añáttu zana asé de, aró de asé endilla bout school ókkolor mazé de asé Islamic, ódode, iya soler, class soler. Kissú school or mazé de asé ódode añí hoidde series íba salar de, endilla fúinni. Tarfore zaiyóre, Céc hotá óilde ki, yián hoilé añár torfóttin añára ekkán Allaré siniyóre, Rosulor torika loiyóre zase solibálla buliyóre, Kuran, hádis, in mozin añára boni aibálla buliyóre, hás gorí añára beci luksanot fori giyí, sairó bikkáttun añárattún dase inor muckilat hoibálla sailé beci muckilat ókkol. Toi inor mazé añárattún beci ahámiyot diyóre dase húciyar óon sa, hás goríyore ei zará alem somaz, añárar ustad somazor mazé manúic ókkol asé, ar endilla cíka cíkir darar mazé añára ham gorídde asé, ítara beggúnottú dase jinis inor mazé gom gorí matá diya óon sa. Ar kissú ahám endilla manúic, Allaye añárare boccíc gorouk, añára endilla tahakkitot así, ziín niki dase ekkebare resourceful manúic, ziíne endilla lagatar ham cúru goríyore dase forbur añára ekkán dase halotor mazé zai fari. Ze halotottún dase añára hór obostár mazé dase añárar manúicor Islamik cíka cíki inolla buliyóre añára dase ei dayi boni fari, mane zimma loi fari, héndilla manúic ókkol asé, añárattú boni aiyó, yiánor acá rakí, yiánor fikirot así, incállah. Tarfor óilde, exam board asé de, añárattún exam board or mazé ehón entán lodde, kitab subject sóo tino, Bormar din asé, binotte. Toi añára aijjó bout muckilat ókkol asé ódde. Ere asé, ibáyó asé subject hísabe añárattún add gorí loiyóre, ibáttún entán loiyóre, héndilla ekkán asé nezam, ya fotafot ya gorí fela foribó añárattún. Ujut ana foribó. Noóile asé ere hondilla yián hoilé ekkán mesal hoó de diya. Ei, añára ore decót táite madrasar mazé asé Burmese subject dile, ei, Burmese subject ibá asé tiyan di foitto no sa. Toi yián, ere iskulot aile asé, añárattú ei subject sóo te nan tan aibo de, ino te nai fel, añá fel zaile muckil óibo de, ine no zana foribo de, héndilla ekkán ideology boni giyé. Ere asé Islamic class dileyó, ure asé Burmese dile accept no gore fela zagói, ere asé Islamic subject dile accept no gore fela zagói. Toi añára beggúnottún, ya milaiyóre sai anile brief or mazé zaiyóre. Añárattún beci hami asé. Toi añárar dase, soboni ókkole bazare baade añára nerat táki de bicáne, añára fanor duanot zai de, fanor duane baade héndilla goppi soppi gorí de zagaye, in beggúne dase azan no fúner. Toi azan no fúner mani fúner de héndilla sokol foida no ódde, beci hom fúner fúnileyó. Toi añára yiántu boi tákiyóre, añára nomaz adai gorí no farir, foila cúrur hotá. Ei tin dase hoito saile añára dase beci andár duniyar mazé así. Arekkán hotá añí add gorí, añár to hotá hono bicoy jari nai. Toi yián óilde añárar manúic cúdu Bangladecót asé de, no, añára dase beci dorbodor ói giyói. Hoto dhoilla society r mazé fori giyói, hoile heto dhoilla society r mazé añárar environment, añárar dase solasol, añárar zibonor mani, moksod, in dase aibálla buli hoile, añárattún ei foundational yián dase giya asé yián, bebosta asé. Yián zetodin foijjonto no, etodin foijjonto añára hone hondilla gorí solir, hone hísab nai. Mesal toror hoile, decor mazé moktob accíl, añára manúic húciyar óiyore, ere ekka society asé, dóro Canada, America, bibinno endilla dec ókkolor mazé, hé mazé Malaysia, ere manúic asé moktob, héçe endilla gorí dekí, héndilla gorí ere moktobor bebosta lodde bout dehá za. Kiyá, zeddur tara deikké, zara zedduror mazé asé ekkán nizor zindigire harai aiccí, héddur loi ere fare de manúic. Añí hoitó sai de endilla ekkán effective añára dase edara toiyar gorí, ze edarar zoriya hakikot añárar cíka cíki ó. Te beci kessú hami táibo, kiyá, monto de añára beci dase fast changing duniya yián ehón. Te ehón saito saile beggún odot fa. in bebosta gorí loile beggún aibó. Kintu hotá óilde directory ekkán asé, platform laibo to. Ziyán asé bekkúla nozor di rai faribo. Ere jinis in loi asé, añára fosadot zai zai tákile, folna tain, dosana tain, en, en, hoóde inor mazé asé, añára asól solution hono no faiyum. Te etolla buli ora añára cesta gorí, añára huciyar ói. Duniyai agagura, ei, zarar tarar laine laine huciyar ói. Hoito saile ehón hondilla, ei, directory giya ókkol aiyé hoile, trends ókkol aiyé hoile, ei, añára gúm zai no farir, añára dase bera hono mani sára ham horos loiyóre. Añára dase beci lamba lamba somoi ókkol dase mani sára ham ókkolor mazé haçai feler. Kiyá trend ói giyé de, ain dila, den naki dóro, social media, inor mazé ere dase bibinno no gora forede ham ókkol, añí loiyóre no bonana ham ókkol, añáre hono faida no forede ham ókkol, inor mazé añáttu beci lamba lamba somoi ókkol zar. Te ei somoi inore añára dirkiya, añárar ei somoi diya barkiya en hoite saile, ei duniyar dase niyomor mazé duniyai dase torkibot asé ba. Te añára asól zindigi ziyán dase añárattú haça forer, yíanor mazé añára torki no óir fen ói giyé. Te añárattú beci mojburi ókkol asé, mojburi hínor zoriya añárattú dase struggle ekkán beci gora foribo de. Incállah ói aibo. Te añár hotá eddúr mazé céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, beca beci cúkuriya. Añárar gorbo, añárar meheman mastor sábore. Te mastor sábor hotáttu zeddúr buzí faijjí, zeddúr buzí, hotacá dilor mazé ar perecani. Kiyólla no dile añárar muhaiyamotor mazé, kemfor mazé, edún eskul tákonor foreyó, tákonor hoyekkán eskulor mazé kissú Islamic subject añára eddúr tani faijjí. Baki ói diyó de obehela, zen mastor sábe hoilé Bormar mazé dilla menon dai gurutto no dito, menon diyó, eri Islamic subject, cúde emtihan zinotor inore ki de. Jinis ekkán hotá sar ekkán, añárare, añárattu beggúnottu eksáte no jinis ina, mastor sábe hoiban añárattu ekkán, Allah Rabbul Alamin, mastor sábe onubhuti añára Allah buli. Yar bade añárar gorbar, añárar somman wala, izzot gorbar hán zaiyum, ibá añárar mastor sáb. Mastor sábore añí hoitó saidde ekkán, saidde namedde. Gura fuaindor hañsé ar aam maincór hañsé dini talimore keéngori fosondida gora za. Dini talim ennanore, mane sodda gura fuaindor hañsé, eskulor fuaindor hañsé, madrasar fuaindor hañsé keéngori fosondida gora za, ei somosto nam kessú zainto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ji, añí yiántu de asé, añárar gura fuaindor hañsé de aam maincór hañsé dini Islam yián, dini talim yián keéngori foóñsa zaibou ar keéngori fosondida gora zaibou. Jinis híyanor mazé de asé, añí buzidde main jinis óilde yiánor zorurot ki, importance ki. Dini Islam yián kiyólla zoruri óiye de. Age e zorurot híyanore buza foribó buli añí buzir. Mesalor torore uggwá manúic raikké iskulot mazé. Manúic uore hoiyé de ki añí tarare iskulot mazé raikké. Lekin híbare kiyólla raikké de íba hoi no fare. Ki mastori fonná foribálla raikké, nahi gate bandibálla raikké, nahi gondi maribálla raikké, kiyólla raikké íba hoi no fare. Héen óile íba iskulot zaiyóre goríbo ki? Ehón añára tuáñra musolmanor feçottú óiyi, hétolla buliyóre añára musolman. Din yián ki jinis de añára no sini. Hétolla buliyóre din yián mozin solonnan de asé añárattú muckil ói giyói. Zubane ekrar goilleyó nizor practical life or mazé Añárar fottí dine zindigir mazé añárattú din yián mozin solonán muckil ói giyói. Kiyólla din yiánor kimotoré añára no buzí de tolla. Toi étolla bóliyore añár mocwara óibo de ki, din yiánoré cíkonnán, din yián ki de, din yiánoré cíkonnán foila cúrur first step. Yar baade zaiyóre din cíka hoódde héçe, añáráttu asé ekkán jinis ki kiyal gora foribó hoilé, cíkat mozé asé dui kisíma cíka asé. Uggúa cíka hazor cíka, hazor elóm cíka, ar uggúa óilde ki behazor elóm cíka. Behazor elóm zibá cíka asé, ibá hazor edde behazor fáisala goríbo de córiyote. Añáttu gom lagar bóli ibáre aññí de asé hazor elóm hoói no faijjúm, añáttu gom no lagar bóli ibáre behazor elóm hoói no faijjúm. Córiyote hazor hoódde yíanoré hazor buzá foribó, córiyote behazor hoódde yíanoré behazor buzá foribó. Hétolla bóliyoré añáráttu córiyote zibá daira asé, ibáre de asé añáráttu kiliyar gorí sina foribó. Toi behazor elóm asé de ibá hoddúr hótoran hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize baze ki hoiyé, behazor elómot fana saiyé Allar hañsé. Hétolla bóliyoré añárattún hazor elóm, behazor elóm forók goríyoré behazor elómottú bilkúl basi. Ar ehónor thaimor mazé zodi añára híanoré prektikal ehónor zobanar mazé saidde óite gilé, zedún báiyain ókkol Islamor uldha abas tulér, ítara tulí faredde kiyólla hoilé, foila cúrur lóti ítarar demakor mazé behazor elóm kessú goli giyé goi. Ziyáne barbar ítarar demakottú córiyotor elóm foilla mottor thélan mari neelai de féle. Añáre eçe nuáic, en hoiyóre demake thélan mari de féle, kiyólla agottú lóti behazor elóm hodún goli giyé de tolla. Taráttu jinis yíanoré de asé kauri di yían raká buli buzón. Tarfore ar zodi Islamoré zodi añára buzídde óite gilé, Islam hoóde ekkán zindigi goríbar torikar nam. Añáráttu age konsep yíanoré buza foribó. Islam hoóde ekkán zindigi goríbar torikar nam. Ibá gorib manúic ók, tuañgor manúic ók, ailla manúic ók, aramot gúm za foijjonto. Eçé mazé zedukkún ham asé, iínoré goríbar hodún gaidlain dahái diyé de yíanor nam óilde Islam. Toi yar agor thaimor mazé, 1400 bosór agor thaimor mazé, maincé nizor mon zakká mozin zindigi goittó. Te tunor mazé Allah taalaye añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré defeçáiyoré hoiyé de ki, tuáñra zendilla endilla zin zindigi gorór, iín behétor zindigi no. Behétor zindigi óibo de endilla gorí solile yían hoiyóre gaidlain defeçáiye de añáráre. Tar mani de Islam hoóde ibá uggúa way of life, zindigi goríbar torikar nam. Te yala añára uggúa báfi sai. Mesal añára adá kelas lóti ore de asé kolej foijjí. Ehón adá kelas nai, añárar thaimot adá kelas accíl. Adá kelas lóti ore kolej foijjí de eçé mazé honó uggúa Islami torika loire zindigi keéngorí goríbo de honó kelasot mazé añáráre no cíka. Héen óile añára digiri loi ai baade foijjonto, digiri loi aiccí de tunor mazé zodi añárar Islamor nolej saidde óite gilé ziro. Islami torika loiyóre hondilla gorí zindigi goríbo hoddé añára no buzí. Yar baade añára to alhamdulillah, kolejottu ai baade tura mura madrasar mazé stadi goijjí, ar moloi sábottu sira gorí ore stadi goijjí, ar beci báiyainde no cíke de asé. Héen óile bái híbaye ehón Islami torika loi keéngorí zindigi goríbo? Tuáñttu to hámaka mesalor torfore uggúa manúic NGO mazé sóori gorér héen óile, NGO ibár mazé rakíbar fúañti fúañti ibáre uggúa code of conduct de. Code of conduct mani óilde ki tui yián gorí faribí, NGO ibát tákile yián gorí no faribí. Islamor mazé yó endilla uggúa code of conduct asé, tuñí musolman óiye de óite gile tuñí yián gorí faribá, yián gorí no faribá. Te ehón e code of conduct ibá zodi añára no zaní de óite gile añára ibá mozin keéngorí soliyum? Hétolla buliyóre foila cúrur mazé añáráttu buzá foribó de the importance of dini taalim. Dini taalim yián hoddúr zoruri hoddé age jinis yián buzá foribó. Yián zettóman nizor bútore aái zaibó goi, héttunor mazé otometik nizor bútottu uggúa eén cóit foida ói zaibó goi de dini taalim cíkibálla buliyóre. Aññí honó ekkán ham gorír, walla yián honó córiyotor uldha ónne. Aññí ekkán ham gorír, yián honó córiyotor uldha ónne. Bang gorí dilot mazé ki ói zagói, giya ói zagói. Híbar bútottún, dilor bútottu hafani aái zaibó goi. Héen óile zeéñtte niki añára dini taalimor importance ore buzí fariyum, ya Islam hoddé yián ekkán way of life hoddé jinis yián ore buzí fariyum, hétunor mazé de asé añáráttu dini taalim ibá cíkonnán dilor bútore otometik ekkán arzu foida ói zaibó goi. Alhamdulillah, ehón zodi añára saidde óite gile beci beci añárar eskulla báiyaindor torfóttun jinis yián faa zar ehón. Tará importance of dini talim ziyán asé, yíanoré buzí faijjé dé tolla bóliyóre, bicí bicí báiyainde síra goríyoré, moulovi sáb dóriyoré din cíker dé ehón lot fazar. Te acá gorí aró oinno oinno báiyain ókkol de asé, yíanoré nomuna loiyóre muúmikká cíkibou bóliyóre. Toi ehón arekkán zodi hoitó saidde óite gile, añára zibá iskulor mazé cíkir, dhaktori, injiniyari, iínor mesal óiye dé ekkán kétir gular mesal. Islamor mesal óiye dé kétir gírar mesal. Añára zodi Islam hoóde gíra yíanoré zodi nodiyoré zodi kéti yían gorí dé óite gile, kéti yíanor mazé zefate góliyoré luksán goríbou. Hétolla bóliyóre añárattún dhaktori cíkito mone hoilé cíki, mastori cíkito mone hoilé ziín gorí gorí, lekin añárattú Islam hoóde gíra yíanoré agottú ki gorí féla foribó? Mozbut gorá foribó. Gíra no táke dé óite gile kéti yíanor honó hefazot nái. Te yala endilla ekkán zoruri jinis yíanoré añárattú zodi báfidde óite gile, añárar foóilar focus ówa foribó de gura fuaindor uore. Kiyólla gura fuain hoóde íba, añára muúmikká 20 bosór, 30 bosór óite de duniyar mazé añára táki né no tákim guarantee nái, añára mori zai fari. Lekin yá zibá gura asé, híba hétunor mazé murubbi bonibó. Te yá gura asé de, ehón gura zibá asé, híba murubbi bonibó de thaimor mazé, ehón zodi kessú no cíker dé óite gile, boundary ibáre no cíker dé óite gile, murubbi bonibó de thaimor mazé íbaye Islami torikale keéngorí zindigi goríbou? Ar Islami torikale zindigi goríbou de héçe, insánor zindigir mazé duwá part asé. Uggúa óiye de ki personal life, ar uggúa óiye de ki societal life. Nizor ekela zindigi, otóba foribari zindigi, ar uggúa óiye de somazi zindigi. Somazi zindigi hoóde héçe de asé, foribari zindigi hoóde héçe agottú nize keéngorí solibó, nizor bouwore keéngorí solibó, nizor fuain sáindore keéngorí solaibó. Somazi zindigir mazé business keéngorí goríbou, Maldar mazé uggúa mazi tulóren hoilé, mazi íbaye keéngorí giyaré hókumot goríbou, bolokore hókumot goríbou, mazi íbaye fara, uggúa ukóta tulóren hoilé, ukóta íbaye farare keéngorí hókumot goríbou, uggúa raza óren hoilé, raza íbaye decóre keéngorí hókumot goríbou. Iín beggún fottí ekkán jinis Islamor mazé guideline dahái diyé. Añárattún personal life ar de asé societal life. Diniyanoré Islam mozin ki gorá foribó? Zindigi gorá foribó. Añárattú concept yián demakot gola foribó. Í Islam mozin inoré zindigi gorá foredde óite gile hín añárattú cíka foribó. Te cíkibálla ehón duwá, añárattú dui group ói giyé, uggúa óilde gura group ar uggúa óilde dhoóñr group. Te gura group zetará asé, ítarallá bóli óre de asé, aññí foila cúrur mazé hoitó saiyum de ki, añárar Yasir Rocid báiye hotá yián hoiyé, uggúa gura fuallá bóli óre behétor mastor óiye de ki nizor maa, uggúa gura fuar behétor iskul óiye de ki nizor gór. Foila cúrur gór, foila cúrur maa, foila cúrur ustad. Hétolla bóli óre yiántun arekkán jinis, onora zeggúa niki women empowerment hoiyóre ze onora social media mazé fúnor, ibá bicí zoruri. Women empowerment hoóde ibá endilla zoruri de, kiyólla uggúar foila cúrur ustad zettót mazé maiyafua. Híbaye zodi zeddúr din fuaré cíka forer, zodi cíkai no fare de óite gile, fua íbattú ziín no solaibó, iín zeddúrot foóñsa forer dúrot mazé no foóñsibó. Maa híbaye zodi nizor dinor cómot ziín asé, ínoré zodi hamot mazé félai diyé, ar zonor kiyá kiyá gorár mazé félai diyé, nizor fuaindóre zodi dúrot mazé félai raikké de óite gile, maa híbattú zeggúar fuaindór uore zimma asé, zimma ín adai no óibo. Hétolla bóli óre, añárattún women empowerment bicí zoruri óiye, táke añárattún no solaibó de fuain hín dini nosol loiyóre ki ófan, Islami torika loiyóre zindigi gorí fare fán. Héen óile foila cúrur mazé maiyafuaindóre de asé dini talim yián fit goríyóre cíkona zoruri, táke hítara nizor fuain sáindóre ki gorí fare fán, cíkai fare fán. Te héen óile maiyafuainde, maa ókkole fuaindóre góror mazé de asé hokkán jinísoré de asé focus gorón bóli óre mor buzonot aiyé. Ek lombor mazé óiye de touhid. Ek lombor mazé aibó de touhid. Añárar girós hon, añárar rizuk ín hone der, duniyaire solar hone, maribó hone, endilla ziín basic touhid asé, iín gura fuaindóre góror mazé fottí din fuainde kélaibar cómot mazé maaye aiyé aiyóre de sual goríbo. Uto añárar beggúnottún hone ador goré. To fuaye kélai kélai de asé zuab dibo. Maa ókkolóttun górot de asé ekkán modorasa system banai féla foribó ekkubare. Toi foila cúrur mazé aibó de ki basic touhid cíkai féla foribó. Fúañti fúañti adot ahlak. Yián bicí important. Adot ahlak cíka foribó. Híyar baade zaiyóre de asé kessú Arobi alphabet ókkol. Mesal alif ba, ze zobor, baade gura gura word ókkol. Iín cíkai féla foribó. Híyar baade de asé duaye mosnun ókkol. Maattú fuaindór góror mazé cíkai féla foribó. Híyar baade zaiyóre gura gura súra ókkol. Mattú zaiyóre de asé fuaindóre góror mazé iín cíkai fara foribó. Híyar baade zaiyóre arekkán bicí zoruri óibo de ki háram edde hálal. Hon jiníccán hálal, hon jiníccán háram. Iín beggún uggúa gura fua, 6-7 bosóijja fuaré, 8 bosóijja fuaré góror mazé maye cíkai fare. Practically ehón cíkadde asé. Toi yar baade zaiyóre nomás fora. Iín góror mazé mottob no cíkai de, uttú góror mazé fuaindóre mattú ki gorí féla foribó? Adot banai féla foribó. Mottob mazé dereng hoilé héçe cíkibo, lekin híinore góror mazé apply gora foribó, góror mazé híinore amol gora foribó. Toi iín óiye de iín beggún mattú góror mazé fuaindóre ki gora foribó de? Cíka foribó diya. Toi mattú iín góror mazé ekkán kanun banai féla foribó. Añár góror mazé binna sóore uiththí indila ówa foribó, yar baade indila ówa foribó, yar baade indila ówa foribó. Fuaindólla uggúa de asé kélaibar thaim, foribar thaim, alok thaim bák gorí féla foribó. Mattú bicí cíkewala ówa foribó. Étolla bóliyóre aññí abar hoitó saiyum de ki añárar maa ókkol ziín asé, hítarattún din yíanoré cíkonnán bicí zoruri, táki nizor fuaindóre cíkai fare fán. Yar baade zaiyóre de asé gura fuain loiyóre arekkán related asé de yían óiye de ki mottob. Ehón mottob mazé zodi hoitó sailé añára zeéñtte foijjílam, añára ek mace 1 lak thiañ, 2 lak thiañ iskulor de asé cucin bára di faittám. Lekin bosóre tin ari dán diya foitto de mottob mazé inama tuñc miyai dito. Ekkán hondilla afsusor hotá. Fua zibá barik híbare iskulot dibo, zibá añdá añdá añturó boi híbare modrasat dibo hoi manito. Sailé ulama hoó de íba uggúa koumor rehébar, rasta dahóiya. Tuáñr añturgúare rehébar banot diya, rehébar zimmat mazé do feçót di. Añárattú jiníc híinor de asé giya gorá foribó. Yar baade arekkán jiníc óiye de ki, mottob mazé uggúa moulovi sáb, 80-90 zon fuain. 80-90 zonor mazé uggúa, ezzone de asé hézo forer, ar ezzone orof forer, ar ezzone alhamdu forer. Ar ezzone Kuran Córifor mazé tin siyarat forer, ar ezzone dui siyarat forer, ar ezzone 30 siyarat zaiyóre forer goi. Sebokor honó silsilar giya nái. Toi uggúa moulovi sáb híin keéngorí handle goríbo giyaré, edduggún fuaindóre. Hétolla bóliyóre añár mocuwara óibo de ki, onorá ze ze maháldat asó, ze ziyót asó, yían mazé 15 fuaindór fisé uggúa moulovi sáb. Zodi 15 zon fuaindóttun aró, fuain zodi 15 zonor uore óigiyoi, moulovi sáb ar uggúa rakó. Zendilla iskulolla bóliyóre tuáñra cucingolla hoiyóre de asé mace 1 lak thiañ dóre hóssa gorór. Híndilla mottobolla dini elomolla hoiyóre homos kom oddó hoilé hóssa goró. Mesalor tor uore ekkán añára mesal saiya. Yar 2025. Yar 20 bosór age, 2005or mazé zodi zaiyóre, 2005or lóti yóre zodi Arkanor mazé mosjid, modrasa zodi beggún bondo gorí felaito, honó moulovi sáb ókkole zodi uggúa alif ba no cíkaito, aijja 20 bosór baade ziín 20 bosór óiye de fuain asé, ítar añára honódin alif ba fori zaintam né? Te híndilla añára aijja zodi dini talimoré bondo gorí felai, 20 bosór baade fuain ói aibó de, 20 bosóror bútore híin dini talim duru fori zaibi. Híndilla same ódode zodi dini talimoré ar ziín dini talim ola fuain nilibo, híin ya uiththé de yáttunar bicí házar guna behétor ói nilibo. Toi étolla bóli asé, añár mocuwara óibo de ki, fuaindór uore de asé añára al soiye dán ni cíñçi diyé. Héddur loiyóre manúic íbaye zeddúr dán acá gorí endilla ki faibo? No faibo. Híbattú ki gorá foribó? Al goré héçe amotto de asé ruwa ruwa foribó, kés sáñsa foribó, háñtto mara foribó, boóut dhoilla kermos gorá foribó, zodi dánoré fit gorí faitto mone hoilé. Yá yó fuain hodin endilla, fua uggúare zodi tuáñttú banaiyóre fit gorí tul, fua uggúa zodi barik habel fua banaitó mone hoó de óile, fua íbaré bicí kermos goríyóre ki gorá foribó? Sairó mikká focus gorí gorí tula foribó. Tétolla bóliyóre añár mocuwara óibo de ki, hás gorí maa bafor uore, onorá nizor fuain cáindore nizor góror madrasa bano, nizor maaré de asé ustad bano, ottú ziín aññí hoiyí mocuwara diyí, faille híinoré de asé góror mazé ek mac aní gorí age focus gorí só. Ek mac, dui mac, tin mac gorí só, onorár fuain hoddúr torki óibo só, incáallah. Toi ar uggúa asé de ki, añárar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e uggúa dua cíñe diyé maa bafolla bóliyóre. Híba óiye de ki, "Rabbi habli minas salihin." Ó Allah, añáre de asé salihin fuain ókkol de, nekkar fuain ókkol de hoiyóre Allar hañsé de asé ki dua magon. Hétolla bóliyóre añárar, aññí maa baf ókkolóre de asé yián cíñe diyum de ki onorá nizor fuaindólla bóliyóre hámica dua ibá maiggó, "Rabbi habli minas salihin." Toi arekkán jiníc óiye de, zendilla niki añára duniyair kamiyabilla bóliyóre de asé, Inglicóre de asé, zeéngorí dam dir. Héndilla duniyai edde ahérotor kamiyabilla bóliyoré añárattú Arabiré yó de asé dam don sá. Ingiric loiyóre añára cúdu duniyair kamiyabi faiyúm de. Lekin Arobi cíkidde óite gele añára duniyair kamiyabi yó faiyúm, ahérotor kamiyabi yó faiyúm. Honíkka endilla yó hoit fare, aññí Ingilic cíkile de asé, aññí Ingilicor translation gorí faijjé no Kuranore, eno hoit fare. Lekin Arobir zeggúa Kuran asé híbare de asé, tuñí Ingilicor translation loire zeddúr buzá foré eddúr no buzíba. Hétolla bóli ere Kuran Córifore cúndor gorí buzíte mone hoilé tuáñttú hámaká Arobi zana foribó. Toi yiántun arekkán hotá hoitó mone hoór añáttu yían óilde Dhaktor Zakir Naik sáfor hotá. Íbaye hoiyé dé, tuáñttú zodi tuáñr fuain cáindólla zodi fikír ódde óite gilé, tuñí biyá goríbolla bou saibá duwa. Bou saibár cómot mazé ekkuwar yían báfiba dé ki bou ibár zoriya añár fuain elómdar óibo ki noóibo. Héndilla gorí yóre de asé, bou íba saiyóre basá foribó. Héndilla ekkán karguzari óiye aññí así de dec yíanor mazé, añárar uggúa bái, híba de asé Pakistanottu zaiyóre de asé biyá goijjé. Pakistanor mazé Rohingya nái, héntu biyá goijjé. Te íbaye añáre karguzari diyé de hoó de aññí Pakistanottu zaiyóre biyá goijjí. Aññí to kemfottú zaiyóre biyá gorí faittám, oinno mikkáttu zai biyá gorí faittám. Hoó de aññí Rohingya saiyí de eçé bútore dini taalimor mazé Pakistanot ze Rohingya asé, hín de asé óure lot faiyí. Hétolla bóli aññí héntu zaiyóre de asé dini taalim loiyóre, dini taalim ola maiyafua biyá goijjí. Te alhamdulillah, añáttu yó ehón de 3000 fua óiye, te maye ehón de ítarare zeddúr dini taalim diya forer héddúr der. Te yían ekkán de asé añárálla living example. Añáttu bicí kúci laiggé añár báibar hotá yían fúniyóre. Toi iín óilde fuaindólla bóliyóre hoó giyé, ar aam maincólla bóliyóre de asé, añár ekkán guraiya mikká mocuwara óibo de, añárar hás gorí moulana sáf ókkol zetará waz gorór, héçe wazor mazé kissá hoó oddókani gorí homai baade, ar oddókani gorí cúde añárar koumoré de asé dini taalim cíkar babote ekká gorí de asé bicí bol dile gom óibo falla. Añáttu yían mocuwara dite mone hoór. Ar ekkán óiye de añárar bútore endilla uggúa team tákon sa zibá street dawa. Indiyar mazé asé, street dawa hoilé rasta rasta zaiyóre maincóre dawot de de. Toi American Americanor mazé yó bicí asé. Héndilla añárar koumor bútore uggúa street dawa de asé, héndilla uggúa group foida ónsa. Ibár moksús óibo de cúde dini elóm cíka. 5 minitor bútore dini elóm yían hoddúr zoruri de yíanoré buzón manúic ibáre eddúr. Héndilla uggúa dawa team tákon zoruri. Arekkán óiye de ki, añár mocuwara óibo de añárar tobligi báiyaindor uore, onora de asé, din cíkar uore ekká gorí bec focus gorí fella. Mesalor tor uore uggúa manúic bosór ísilla giyé. Ek bosóror bútore íba ki cíkibo de? Ziín bosór thiañ hoói aiyér híin cíkibo de. Yár baár kúle honókka de authentic kessú ar cíki no faribó. Lekin uggúa manúic íba zodi tobligor mazé bosór ísilla no zai baade, uggúa moloi sáb dóriyoré zodi góror mazé ek bosór fonná, din yíanoré cíke, hoddúr cíki faribó fán lager. Te hétolla bóliyóre, añár mocuwara óibo de tobligor zetará zar ítarare onora dinoré de asé cíkar babote ekká gorí priority do. Ar ziín aam báiyain asé, onorar uore ekkán de asé, mocuwara óibo de kiyán hoilé, onora faille thiañ di faródde óite gilé kessú moloi sáb rakíyoré górot mazé cíko onora. Alhamdulillah, añárar moloi sáb ókkole de asé bec thiañ demand no goré ítara. Te hétolla bóliyóre túra túra tarár honóboitte zeb hóssa diyoré zodi onora din cíki faródde óite gilé yían de asé bicí behétor óibo. Ar ziníc yían aññí onoráre hoóidde no, aññí nize bazi ehón din cíkat mazé así, alhamdulillah. Toi hétolla bóliyóre de asé thaim ekká beci ói zargói falla ken. Añár hotá de asé eddúror mazé aññí céc gorír. Toi barit mazé hoitó sailé onora, añár fuaindór babote ziyán hoiyí yían óilde maa bafor uore focus gorí hoiyí, aam báiyaindór babote ziyán hoiyí yían de asé, nizor uore focus gorí uore hoó giyé de eriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah, beca beci cukuriya mastor sábore. Mastor sábor hotá gín acá gorí añárar audience ólor dilor mazé endilla asór goríbo, zahate tará aziyar live session lodi tará zahate bebosta grohón goríbo endilla añí acá gorí. Te asóle mastor sábor hotá ziín hoiyé, nizor dilottú hoiyé, honó aziya maincóre hon buli no hoó, nizor obiggotattú hoiyé añí endilla mone gorí. Karone mastor sábor hotá gín macállah beci cúndor óiye, zendilla oinno añárar meheman ólor hotá zendilla cúndor óiye, macállah mastor sábor hotá yó beci cúndor óiye buli añí acá gorí. Mastor sábor beca beci cukuriya. Te añára already cécor mikká aigiyé goi, añára akerot foóñsi giyé, añárar hañsé ar uggwá gorbo baki táigiyé. Te añára incállah añára gorbar alósonar for añára onusthan céc gorí incállah. Te añára baki táki bolle añárar Cék Nur Muhammad Hafizahullah. Cék, onore ekkán sual goitte saidde, yián óilde general education ar Islamic education milaiyóre kengori ekkán madrasa otoba schoolore bana za somporke onor ki dárona, one ki hoito sán, añárar audience ore one zanaibá. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال أيضا: لا تقوم الساعة حتى يقال في الأرض الله الله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Añí foila cúruttu cúkuriya zanair Allar hañsé, Allare. Yar baade cúkuriya zanair Ar-Rashad Academy-r zimmadar ókkolore, zará niki añáre kessú eçé hoibolla cúzuk gorí diyé. Toi hotá añí hoiyúm de hín mutamuti Zokoriya báiye to hoi felaiyé. Toi añí Zokoriya báiyor hotá fúni aró añí mone mone sinta gorí de, añáttu de ar honór hoddúr zorurot nai falla. Toi añí kessú hoibolla sair. Toi Islamic education ar óilde general education or mazé kengori combine goribo, yián de beci important. Añárar eçé duwa curriculum accíl. Añárar Bormar mazé uggwá madrasa level or curriculum ar uggwá óilde school level or curriculum. Kintu honó curriculum or mazé combination no accíl. Yáni madrasar mazé honó general education no accíl, abar school or mazé Islamic honó education no accíl. Toi ziyánor zoriya ki óito, honó dui group or mazé honó ekkán sincere communication no accíl. Madrasattú neiliyaré ítara zaito ói South Pole or mazé, school ottú neiliyaré ítara zaito ói North Pole or mazé. Toi ek group ar group e ekkán hínsa goitto ba hásarot goritto, héndilla goritto. Toi dunú group or mazé uggwá cooperation gorí aró zatire, millotore ba fuaindore, fonnare torokki gorí ar samne mikká mumikká loi zaibo, héndilla honó ekkán system no accíl. Kiyólla? Hoidde madrasattú neiliyaré South Pole, school ottú neiliyaré North Pole, mani e dur foijjonto gap táki zaito ói. E madrasar de ar school or zara educated person zara asé, hítarar mazé. Te ehón to ene madrasar level or mazé kissúta general education mani Burmese, English ikkini ikkini foraileyó, kintu school or mazé ebbere no accíl. School or mazé adá class ottú cúru gorí aró 10 class foijjonto, 11 bosór foijjonto goi forna foribo de, héçe uggwá Allah hoi lofz no faito. Yián óilde beci dukkór hotá. To hálake ei fonna ibá hondilla fonna yián hoilé, ibá óilde ki, tuáñre Allar dalla, Allare sinaibo, Allar dalla Rosulore sinaibo, jonnot jahannam sinaibo. Ibár uore tuáñr iman, akida, amol, akhlak, tarfor tuáñr duniya akhérot depend gorer de. Ein lagbo ki? Elóm ibá. To ibáye foroz hoiyé de, hadisor mazé zibá hoiyé, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Allah pake, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Tuáñra Allare, Allar baade honikka mabud no de híyan age zani lo. Te Allar Rosul hoiyé, elóm ibáye foroz. En hoiyé de e elóm ibá. Ibá óilde e elóm ibá honno, zibá niki Allah dalla Rosul sina, zibá ki jonnot jahannam sina. Endilla uggwá elóm, giya mazé 11 bosór fonna fore de, giya school or mazé no faito, honokki. To alhamdulillah, eçé ai baade, giya mazé, camp or mazé ai baade, zin niki Zokir bái hoiyé, kissú kissú school or mazé héndilla system goijjé, kissú kissú school or mazé Islamic education foraibálla buli aró tara cesta gorer, bout, bout mikká ki óiye, implement goijjé bout mikká, kintu fottek school or mazé no. Kintu añárar target ówa foribó de fottek school or mazé ówa foribó. Fottek school or mazé ówa foribó. Te ehón fottí eskulor mazé óibolla bóli añí silebas zibá niki, curriculum zibá, Zokiya báiye zibá hoiba hondilla añí no sai ba hondilla hoi no fari. Kintu añí zeddúr dárona gorí, curriculum ore arekkán gorí develop goille bála óibo. Añí modrasa loi etó lamba cura hotá no hoi. Kiyólla? Alhamdulillah, onora zano, agor alem ulama ókkole hoito English cíkar háram hoito, e hoito, ba Burmese cíkar mok ói zaibo, endilla hoito, ikká tikká hoito. To endilla social science or bade endilla art or, humanities or kitab ókkol ikká tikká, in tinore beci hingsa goitto, hekarot goitto, ba hín loi beci nosto ói zaito. Kintu ya zin niki alem ulama ókkol asé, ya zin niki forinna fuain asé, ítara soceton, mane ítara huciyar ehón, ítara ódode borabor cíke, ítara English ho, Bangla ho, zeto ma Bangladecot asé, ya bade hendilla bodilla siyasotor giye ikká tikká ba social science or, ya to humanities or, ikká tikká bodilla cíke. Zodiyo ba science or no fare, kiyólla ibá de ilmut tatbik ibálla alada, alok gorí ar ki gora fore, beci mehnot gora fore. Ibá eddur giyan óileyo. Kintu duniyar mazé motamoti duniya buzibálla, duniyar mazé ekkán somaj buzibálla, zeddur zana fore heddur ehón yar modrasar fuain ókkol, alhamdulillah, añí zeddur dekí, ítara huciyar. Ettolla ítarar loi añí beci lamba kissú hotá no hoi. Añí hoito saidde, ítarar loi aró zara niki eskulor mazé fore, ehón eskulor mazé ei Islamic education ore heddur focus no gore, ba heddur importance mone no gore. Te Zokoriya báiye hoddur syllabus ba hoddur etolla, hoddur hoi no fari, kintu añí zeddur dárona gorí syllabus ibáre arekkán gorí develop gora foribo. To syllabus ibáre zodi arekkán gorí develop goitto saile, añárattu arekkán gorí giya gora foribo, mane arekkán ba giya gorí, gom gorí uddek lowa foribo. Giya initiative, aró giya initiative lowa foribo, ibáre kengori develop gora zai. Toi ehón ekkán Islamic school, onora sai ehón fura world or mazé uggwá educational system saile, manúic fonna fore de, giya sói level, sói stage e fonna fore, uggwá hotá. School or mazé tin stage, primary, middle, high. Yar bade university level ot zai aró bachelor degree, master degree, doctorate degree, high level fonna foitte saile. To manúic uggwá specialization gore de university level or mazé. Ere combine gorí fonna fori no fare university r mazé. To fonna combine gorí fonna fore de, combination gorí aró fonna fore de hore school level or mazé. To zeduggún musolmanor dec asé, hás gorí aró musolmanor dec, zen niki Saudi Arab to Turki so, inor mazé, school or mazé primary level ók ba middle level ók ba high school ók, high level ók, fottek giya stage or mazé fonnare combination gorí fara. Yani educational knowledge or fúañti fúañti Islamic studies ore raikké ítara. Islamic study beggín raikké. To yá yó añárattún óde hendilla gorí aró ki gora foribo, ekkán Islamic school establish goronnan añí beci zoruri mone gorí. Zokoriya báiye ziyán hoiye añára acá gorí eddur beci Islamor beci ki no gore, focus no gore Islamic studies ore, ba añí mone gorí ibá beci enough no. Ibá 12 bosór uggwá fua fonna foribo, ere enough Islamic education no faibo. Zeddur ítar code of Islam hísabe, ma code of life, life or ekkán code hísabe no faibo, yián honodin ói no fare. Saudi Arab óite Turki ba zara Islamic asé, musolman dec asé, ítara zodi combination gorí ar zodi 12 bosór zodi fonna forai fare de gile, tóile añára kiyólla no faittam ekkán Islamic school, héçe endilla gorí combination gorí ar fonna forai no faittam. Etolla añí zeddur mone arekkán gorí develop goitto saile syllabus ore, tóile añí mone gorí de Islamic, cúdu Islamic studies óile uggwá subject no. Añára zodi sówa subject fori fari, tóile añára aró Islamic studies hoi ar Islam Allah hoi ar duwa tinno subject kiyólla add gorí no fari. Hálake añára Darul Maarif or mazé ek class or mazé 10-15 bar dóri subject foijjí añára. 10-15 bar dóri subject foijjí. Ítara zodi tani fare dóri gile añára fuain kiyólla tani no faittam. Tóile sówa subject zodi general subject táke, tóile aró tinno sairgó aró ki Islamic subject ólla raká zai. Tóile sairgó subject ki óit fare? Uggwá óilde Kuranor hefzot, talawot, tajwid, talawot, tajwid, tarfor hefzul Kuran, hefzul hadis. Hoi aró beggín mili aró uggwá ki? Subject. Kiyólla hefzo hoó de ibá hondilla zoruri, Kuran nusus, mane mukosto tákon, mukiyai tákon, beci zoruri. Mukiyai táile tuáñttún thaime thaime zettór mazé monot foribo, amol gorani aibo duwa. Amol gorani aibo. Foto zettór haim aram aibo, zettór mazé thaim monot foribo, amol gorani aibo. Etolla endilla hoi aró uggwá subject, talawot, tajwid, ba hefzul Kuran, hefzul hadis hoi aró uggwá subject. Yar baade óilde akida, feka hoi aró uggwá subject. Yar baade tesara nombor óilde Islamic History and Prophetic Biography hoiyaré areggúa subject. Éilla tinnúa subject raká zai. Areggúa zeénlla ki añárar Abdul Ahad báiye ziyán hoiyé, mastor Abdul Ahad báiye, óde Arabic language bicí zoruri. Añára zodi English ore zodi éilla gorí, aró zodi bana duniyalla zodi English fori fari de óite gele, Arabire ze, Arabi to duniya, ahérat duniya no asé, yían añára fori no fari. Zodi añí Arabire zodi cúndor gorí fori gele, Kuran hádis cúndor gorí buijjóm de. Tóile Arabi, tóile endilla óile Arabic lagóla raká zai subject. Arabic ma kitab, Arabic grammar, ar Arabic literature. Ói uggúa subject raká zai. Endilla uggúa subject raká zai. Tóile sairgúa subject. Zodi sairgúa subject rakí, untu sówa rakíle, tóile 1000. Faribó, fuainde sailé faribó. Toi sairgúa subject. Ehón inore hon bácat foraibó, yían óilde sobse, yían ekkán challenge. Hon bácat foraibó, hon language ot foraibó. Medium ki óibo inor? Unor medium de Burmese de English asé, kintu inor medium ki óibo? Inor medium zodi añára zodi Arabic language ibare zodi focus gorí fari de óite gele cúndor gorí aró diyan di aró, tóile Arabic language ot fora zai. Kintu tará to science foribó, physics, chemistry, biology, ba tippen tamma important, English, tonca, in foribó. In fori di amma bicí focus dile Arabic language to critical ektu. Kiyólla ere Arabic grammar ekkán critical bicí. Endilla de óite gele, tóile ki, iba zodi bad diye, tóile Arabic language iba zodi bad dile, tóile añárattún oinno uggúa language sinta gora foribó, medium, ei subject, ó tinnúa, baki tinnúa subject inore foraibálla buli aró. Toi oinno uggúa language ki óit fare? Oinno uggúa language, añárattú available language tinnúa asé, uggúa hotá, Urdu asé, tarfor English asé, tarfor añárar language Rohingya asé. Urdu no hári maralla, kiyólla Urdu hoó de iba, onor ki, uggúa manúcor life ot tinnúa language bicí zoruri. State language, mother language, international language. Urdu hoó de iba state language, mother language, international language ekkán no. Etolla iba añárar life no háre. Zodió motto fore ami aste aste zaibo acá gorí. Toi ei language iba Urdu añálla no háre. Toi areggúa language asé ki? Añárar mother language. Kintu añí mone gorí mother language or maze zodi añára in forat dite gele, inor importance satro ókkolor importance, satro ókkolor, satro mane student ókkolor focus ebbe importance. School or maze zodi Islamic studies rake dile ibar importance no táke. Yían ekkán boro ekkán reason táke de language or. Language or ekkán boro ekkán reason, dhoóñr ekkán reason táke. Zeén ki añára madrasar maze ziba Bangla ziba ibare añára ki importance no di, kiyólla Bangla añára zani bana. Emtihanor agor din añára ditam de. Banglar maze zodi subject in forai gele mottor, oi din añára de fari. Oinno subject zette maze Burmese de English ot dibo, ite in cíkibálla hoiyé time dibo, focus dibo, importance dibo, kintu ibálla no dibo. Te ibare zodi añára zodi oinno subject zodi English ot gorí, English medium ot gorí, tóile oinno subject zeénlla niki importance dibo, ibare endilla ki dibo? Importance dibo. Zodi forikkar gan, forikka zodi direct board or maze gola foribo ibar. Óde pass fail or óde ibar depend gora foribo. Héndilla gorí aró ki gora foribo? English medium maze, óde English medium maze Islamic subject inore héndilla gorí aró fora foribo. Añí zeddur mone gorí ar ki, importance olla hoódde añí báca, giya, zuban híba. Toi yián óilde ki language, foila challenge, mane giya language kan ki óibo yián, halot loi aró honnán bála óibo, honnán yián sinta gora zaibo ar ki. Baki ehón hotá óilde, iín to hoile hotá, etuwa subject, endilla Kuran olla gua, hadis olla, Kuran hadis olla gua, akida fekar olla gua, ya bade óilde, giya history de biography la, giya prophetic biography la, edukun endilla gori kengori aró hone, iba to bana foribo. To iba banaibolla gori aró, iín asole fura world or maze educational system zette maze saiba onora, zedukun curriculum banai, academic curriculum banai, beggún de bana de Ministry of Education. Ehón, tóile to iín to beci añci de hotá no, iín ki hoó, iín ar Rohingyar Ministry of Education dec nai de, eda abar Ministry of Education hoto ailo. Hoó de thík asé, Ministry of Education, añárálla Ministry of Education nai de, iín añárálla the biggest challenge for the academic curriculum. Academic curriculum thík no de, añárattún ki dec nai de, iín añárálla Ministry of, iín bout boro issue. Kintu añára iánor solution hísabe añára dóri fari, añára uggwá ki gorí fari, uggwá ki gorí fari, foundation thík gorí fari, ba uggwá endilla board thík gorí fari, educational board. Ze educational board, ziba educational board or maze ki ówa foribo? Onor ei hoddún advisory body tákibo. Kiyólla advisory body rage de kiyólla, íba zodi beci broadly zodi gorór en hoile, onora zodi íba zodi broadly mane beci bodda gorí zodi íba zodi education board íba zodi gorór de tákile, tóile koume diyan dibo, koume híkka focus dibo. Yar bade kiyólla aró zoruri diyan aiyar fore hoi, te uggwá advisory body ta foribo. Advisory body r maze onor Islamic, zehetu íba lagedde añárar Islamic school olla buli aró Islamic subject íba lagedde. Etolla Islamic scholar ítarao lagibo, yar bade zara naki general educated, boro boro general educated asé, ítara, yar bade zara well wisher ókkol asé, ba zara funding gorit faribo, financing gorit faribo, ítara. Ei tóile endilla tin dhoilla manúicore zodi milai aró zodi uggwá advisory body thík gora za, uggwá advisory body thík gora za, hélle uggwá advisory body thík gora foribo. Yar bade ar uggwá inor management goribolla buli ar uggwá ki lagibo? Onor, giya management, administrative committee lagibo, duwa committee lagibo, uggwá administrative committee. Zara naki buze, sinde, sintar koumor fikir asé, ítara. Yar bade ar uggwá committee lagibo buli ki executive committee. Zibaye syllabus banaibo, zara naki ze committee oye syllabus banaibo. To syllabus banaibo de, ítara hondilla ówa foribo, ítarattú skill ba qualification ki táa foribo? Tinnan qualification táa foribo. Ekkán óilde ki subject related ítarattú knowledge táa foribo, ze subject óilde syllabus banaibo, ze subject óilde, ze subject óilde. Yar bade arekkán óilde ki onor language or skill táa foribo, arekkán óilde curriculum or skill táa foribo, curriculum related knowledge táa foribo. E tinnan zodi ítarattú skill ba qualification ba condition tákile, ítara executive committee r maze ítare héndilla gorí aró giya gora za. Héndilla gorí zodi gor añára uggwá body gore, board banai fari, educational board banai fari. Board banai de hodin to beci lamba sura hotá. To zodi school olla zodi exam or board banai fare de gile, tóile ekkán simple jemba exam, school olla zodi exam or board banai fare de gile, to school or maze endilla syllabus banaiba, giya banaibálla, curriculum thík goríbálla, Islamic, cúdu Islamic duwa tinna subject thík goríbálla buli kiyólla uggwá board banana zai. Hámaka zaibo. Ede añára zehetu añárattún education ministry ba dec nai, etolla añárattún yián hámaka gora foribo. Yián maze hondilla hondilla manúic tákibo, iín to hoi za. Te arekkán hotá óilde to itar kitab, itar kitab, kitab to, hito uggwá, untu uggwá, untu uggwá aní thani diyé to ói zagói. Thani diyé no óibo. Syllabus hoó de íba hendilla no. Syllabus hoó de íba uggwá syllabus, uggwá curriculum banaite saile, curriculum íbar maze onor ki táa foribo, ei, giya, héçe uggwá curriculum hoó de íba, mone goró 12 bosór fonna foraiyum añára, 12 bosór Islamic knowledge hondilla diyum de uggwá fuare. Te 12 bosór maze hoddúr knowledge diba, ei 12 bosór thík gorí fela foribo. Íbare cúruttún uggwá basic to advanced level forzonto loi za foribo. Yar bade hono fonnar maze repetition tái no faribo. Mane barbar eki fonna barbar fottí class or maze dilla fonna, fottí class or maze dilla fonna, fottí class or maze imanor tarif, fottí class or maze endilla ói no faribo. Tarfor onor ki hoó de beggín gola foribo, zeddúr añára sinta goijjum, zeddúr plan loibo, eddúr gola foribo Islam, giya, education. Te endilla goitto saile onor ki ówa foribo, endilla gorí aró board banai aró endilla gorí bana foribo. Specific author ókkolor giyan maze endilla ki no táke. Toi onor ehón hotó endilla zodi board banadde gile endilla board íbar maze to ki lagibo? Funding lagibo, finance lagibo, manúice de ete to hotá no, ete to ham no goribo. Free free te hono ham no gori. Kiyólla ite uggwá manúice zodi endilla zodi executive committee ya to endilla management ar administrative committee maze zodi hono ki endilla zodi fura zodi focus gorodde gile, focus no gorile to ham yián wujudor maze no aibo. Héndilla zodi gile to ki lagibo? Funding ba endilla financing lagibo. Onor giya gora foribo. Te endilla óile híyanolla ki bebosta hondilla gora foribo de. Madrasaye uggwá bebosta no gore niye madrasaye. Sada goitto hoidde no abar. Madrasaye de itarar betonor bebosta no gore. Betonor bebosta gore. Oinno hone ki de, school olla to oinno ki diballa asé. Oi school or oinno oinno mane teacher ókkolor beton diballa asé. Kintu Islamic subject zehetu curriculum thík goijjum, iballa kintu abar honeke endilla gori hono uggwá giya no dibo. Sorkare ya to endilla NGO no dibo. Tóile añára to diba, madrasa system ot za foribo. Madrasa system ot hoilla, madrasa duane duane sada gore dilla no. Sada gora system ot, beggine sada gore. Boro boro córik, boro boro educational institution ókkole to sada gore. Kintu sada goribar system óilde hondilla, tuñí sada goriba de hoile onor fura project toiri gori aro ba fura onor ki goriba de plan toiri gori, zetukkun onor boro boro manúic asé, businessman, boro boro businessman asé, koumor zara niki boro boro leader ókkol asé, ba koumor zara niki fikirban manúic asé, mufikir ókkol asé, tiya ola, ba business gorer boro boro, endilla, ba bidecor maze beci beci tiya hamar. Endilla manúicore personally contact gori gori aro beggin dahai aro itare convince gori gori, héndilla gori funding gora foribo, ba endilla gori ki gora foribo, financing gora foribo. Te héndilla gori gori aro zodi wujudor maze zodi añára gori héndilla gori zodi Islamic uggwá curriculum zodi, academic curriculum zodi thík gori fari hoile, añára hámaka ekkán ki Islamic school ki gori faijjum, establish gori faijjum. Zeénlla niki giyar mazé, bibinno dhoilla dhoilla zagar mazé asé, Citagong mazé asé, bout endilla Islamic school ókkol asé. Te ehón hotá óilde iín to beci lamba process, long process, iín wujudor mazé aiyón nan, iín to giya gorón nan, tonfiz bastobayon gorón nan, implement gorón nan to beci lamba hotá. Hé to din din fuain to aró hóraf ói zaibo. En hoilé afatoto, mani, toittarore temporary, ói Zokoriya báiye ziyán hoiyé, mani, zini uggwá syllabus diye hoódde, 12 class ba 11 class foijjonto ziba asé hoór, íba solok, íbarore focus gorí, aró bout endilla giya school or mazé zin zin ze ze school or mazé no, hé school or mazé híbare aró íbare supply gorí ba convince gorí, er zara authority ókkol asé, ítarare ba endilla giya gorí, aró zendilla gorí fare endilla gorí. Kintu añí ziyán hoór, yián ekkán dhoóñr ekkán fikra, dhoóñr ekkán thinking, dhoóñr ekkán, dhoóñr uggwá project or ham, dhoóñr uggwá idea ham, ede cúdu ekzon duizonor ham loiyaré noóibo. Ede zeén niki giya mazé niki camp or mazé niki education uggwá board banaiye, héilla gorí uggwá education, héilla uggwá zodi giya exam or board banai, héilla uggwá education board banai, dhoóñr dhoóñr matá wala ba advisory mazé hoódde hondilla hondilla manúic ba Islamic scholar ba general boro boro educated ítara miliyaré héilla gorí uggwá dóra foribó. Te añí ekkán idea di rakílam ar ki, héilla onnán bála óibo. Tóile eddur óilde hotá, aró bout lamba kissú hoibar tákile cómor obabor harone hoi no farir ar ki. To, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, beci beci cúkuriya añárar Sheikh Saifullah Muhammad sábore. Añí beci guruttofurno ar beci sinta fikir gorí añárar mazé uggwá dárona bái tuli diyé, deke. Asóle project dhoóñr óileyo onekkán ham goitté zodi manúic songoboddo ói ek mojmua baniyóre zodi lamot dile jinis ekkán asan ói zaibo. Añára zodi añárar hamoré zodi aró, añára zodi añárar koumor mazé torki gán zodi goitté sai dile, zehetu añárar to uggwá examination board óiye hoór, añárar maddome tarár loi hotá hoiyóre añára endilla zodi koum loi hoitté sai dile ham gorón beci asan. Already uggwá panel ói giyé. Panel ibar matá háti ham gorá za, otóba panel ibar cóhor loiyóre ham gorá za ibar matá. Otóba ibar matá háti loi, otóba ibar matá háti. Añára añárar busy time, ar busy time or mazé kessú cómoi diyon de. Sáte academic torfóttu añárar beca beci cúkuriya. Hás gorí añárar zara asé, onorare beca beci cúkuriya. Rabbul Alamin beggúnore Islam mozin soliyóre, zatire Islam mozin keéngorí cíkai fariyum, zati ibáre Islam keéngorí añára tuli aní fariyum, sinta goríyore ham nai. Añára zodi Islami education ot zaigói de óile, añára ehón dekír añárar nozoriyat ot, añárar mazi zomanar mazé ze jinis óiye, Islami education ot añára general student báindore, otóba general line forte báindore añára háli rakónor zoriya. Báindore, general education ot háli rakónor zoriya ze cúnnota añára ehón buk gorí. Jinis ibáttu añára háli óibolla, beggúnore, وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.